Surinai Jukna Hanigna, Maigan Apagaitor, Ozeraun in Tani Khatung by Hambai Marafa, Danin Banans in Nozara Ropika, Nini Cocktail one sock like Nini, Nini Cocktail now Sring like Nini, Gaitan no Hambai. They were Sung Sarganangay, Belakana, Urumurunang like Jack, Hypana Kaito. Nini Hamzakma Asuk by Tagiako, Nansuno Nini Kurio Katongroka, Nansuno Hamzaka, they were Kaito. O urumuruni bising tifanang nana muito klaimani jora roka kaiton no hambai tebo o sreng laimani bising tui nang sungno hamari klaide sungno katal ke wan sogno ni jora rode babak nin thana ya pharai subrai ji sunung bai suri sana amen nge paidi tini jeng kaitoni kok thai rono sung tini hani hai wan sok lai nai tan ba bo jora roma bai jeng manpi khaba jeng wan sok lai nai nge paidi jeng thang lai nai second Corinthians chapter 13 verse 5 2 Corinthians chapter 13 verse 5 kaisa pon jeng nai nai ang kor nai narok sak no potali naidi narok poito khlai da tong wan sogai naidi narok chukya angya hanke Kristo Jisu narok ni bisingo tongo hanai narok sawi manya de o kaisa verse no chungti wan sok lai nai sangsar kanangai jeng nai nei ka ke tabok belai kana kirma sangsa belai kana wanama sangsa sangsani borok ngai jeng wan sok nai ka ke haipana jeng Christian ro jeng abono wan ngani kokre teman ba Bible omahai na sajak tongo omahai jora sok phainai engke omahai jora sok phai ka ke Jisu Kristo kipli phainani kasok ruk engnai ani jengno Bible sawo ani bagai chini Christian rok ni bagai omahai engmarok manjrai jeng aboni pataroya baseng abo chini bagai strange ya jeng abono ageno si sokjak sengsar ni bagai sengsar ni borok ni bagai belakena kirma belakena wanama sengsa keseng o digi sigi nang laijak ba podrepot omahai natural calamity ba biara siara de omahai rokno jeng naikang ke bo jeng teman phunuk nai ba jeng teman busi arani hoite jeng busiwo Jisu jekono somoi phai mana haireba Jisu tamba Jisu je salang mane bo theinani sikang je salang mane abo ko thaisa nangai phayo engkai abo nangrerek ngo abo phairerek ngo bo phainani bo phirokmani kasukrerek ngo abo jeng kaham kena saimana so bo phainani kasukrerek bo pro phaino jeng saimia haibana obebak babak je nukjak tongmani abo indicate khlayo Jisu je kono somoi phai mana engka tabok jeng tama khlai thai tabok chini bagai belai kena serious ke one shot thai babak borok rok ni bagai obai oro bahai hini chao jeng pore mani bisingo hai hini chao aro tomai cha potali naidi hini chao norok sak no potali naidi norok poito khlai de tong one shot naidi so obos jeng one shot thai norok poito khlai de abo tong one shot naidi sini poito no jeng kawang poito tongu kenipana wan sok mana ba poito tongi pana mana hapana jeng tama wan sok tai pila a poito kebuide kebuya abo jeng wan sok tai jeng sini poito tongmani abo Bible ni mote ya ba kebuide o poito jeng no sukno hatlang nai de abo jeng wan sok tai bosimia sini poito kebui engka Bible ni mote engka ke jeng ani takuk bukuk tongnai ba ani nok nukung ni borok tongnai rok ni poito no jeng tes khai thai jeng tes khai nai thai borok ni poito kebui de kebui ya borok ni poito Bible ni mote ya tamnin ba kebuni poito
바이블의 모델 응양께 저디 fake poito ngui tong kangke tatal poito ngui tong kangke ba false poito ngui tong kangke aboro jeng boro soknai jeng kaham kena saima haire jeng kaham kena saima no aboro boro soginai haine bagina o bible sawo apostle paul sawo nini poito no kebuide kebuya apa potali naidi wan sogi naidi norok chugya ngya hanke kristo jisu norok ne bisingo tongo hnei norok sawi manya de English ko haine so do you not know yourself that Jesus Christ is in you? Do you not know? That means je borok kebu ke poito kebui je borok ni poito kebui bab je borok asai ketal engza a borok saimano kaham keno Jisu Kristo bini bisingo tongo tekesan NLT ke sawo je surely borok saimano Jisu Kristo bini bisingo tongo orke prosno kaimene sengno do you not know yourselves that Jesus Christ is in you? Kebui je borok ni poito kebui a borok kebui kena saimano borok ni bising Jisu Kristo tongo even Galatiano was sawo Paul haini sawo it is not I who lives but Christ lives in me tamane Jisu Kristo ani bisingo tongo obo ang liya ba Jisu Kristo se ani bisingo tongo obo joto Kristan kebui Kristan no saimano hain bagai ora sawo do you not know yourselves that that Jesus Christ is in you unless indeed you are disqualified je borok boni bisingo Kristo tongo hei sai manya a borok ke disqualified that means boni poito kebu india even bo ang poito ani poito tongo hei sai mana ba o poito maybe false poito dalar poito tatal poito pada sing test khai nyale oro jengno test khai di hene sawo chine poito no test khai di pilas ka seng temano wan sogi nai thai seng temano am jogi nai thai seng temano potali nai thai na seng temano test khai nai thai first seng test khai thai ane poito kebui de eba ang kebui ke mutang zakade abo seng potali nai nang nai and secondly we need to seng test seng potali nai nang nai poito no poito ni pore seng potali nai nang nai pola je ang pola man mani a pola kebui de kebuya ba je pola no ang wan sogui tongo a pola kebui de na tata abo no seng wan sok nai nai engke te kai siang ke seng wan sok nai nai ang je babe tongwo ang ani jibon tongui tongmane abo kai to no khushi khlai de thong ba ang je babe tongwo abo kai to khushi de na khushi ya abo no chung potani nai nang nai pai hani hai chung wan so lai nai ang por nai verse 5 norok sak no potali naidi norok poito khlai de tong wan so naidi norok chugya ngya hanke Kristo Jisu norok ni bisingo tongo nei norok sawi manya de tamane Jisu Kristo sini bisingo tongo je kebu ke poito khlai nai boro je kebu ke asai ketal engza boro a boro ni bising Jisu Kristo tongo Jisu Kristo sini bisingo tongo pola ketal sini bisingo tongo abo sung jotono saiman bai ke sung saiman pola kethano sung siro ge je borok saimaya Jisu tongo de kere tamane o borok kebu ke asai ketal nya ko tamane abo borok disqualify borok o test disqualify borok chuk no hao thangnani disqualify borok Jisu bai tongani borok disqualify tok sung poito bono sung wan sung nai kebu ke nang wan sung nai di ni thani kebu nang poito o poito ni thani te tong o poito je poito no chuk no hawat lang nai o poito ni thani te tong ba ni poito ke thang de
nini poito kabui de abo chung one sok thai poito actually bible chung nai ni kan ke poito o shobdo podre potke chung bible no romdi je poito chungno hatlang nai bone pore chung nugo poito Peter ni poito ba Moses ni poito mane o poito chungno sungsar ni tong mungsa mungno yakawi ba sungsar ni tong thoksa thokno yakawi chung even kosto man pano chung kaito ni bagai samung khlainani ba kaito ni bagai sakno beroknani omhai chini thani phayo omkhate kaisa poito ga puiles kang poito ke je poito chukno hawot langnai tamon ba bible sawo poito baise chung chukno ha soknai samung baya ke puiles kang a poito chini thani te tong krei abusung one sok tai ge o poito krei je borok ni poito krei a kubui poito krei ke aborok chukno ha soki meya norogo soginai bible suno sawo borok rok kabangma haini sawo ang jisuno poito klayo neng poito klay mana haibana o poito kubui ke bible ni modele abose jeng one sok tai basa borok jeng bible unogo kabangma borok jisuno poito klayo haibana paithago ke borok jisunu yakari thango tamane borong poito kubiya ge omo haino kabang ma borok tongo ang poito klayo nei sawo haipano borok kabang mano paithago tmangnai norogo soginai ba norogo borok ni jibon painai hani bagai chini poito abono potali nai ba tam ba bible sawo poito kuthui tongo nei bible sawo borosa jako 2 어떤 샤비스 승누고 사문그레 포이토 그트 다음에 ซึ่ง 포이토 어머 하이 버럭 동거 ซึ่ง 박사 사이먼 제 버럭 포이토 클라이오 네 하이퍼노 버럭 포이토 그냥 하이케는 눅자기 동거 하이퍼노 살사 어머 하이 시츄에이션 속하이까 게 버럭 이야까리 탄거 어머 하이 가방만 버럭 아버 그의 포이토야 그 제 버럭네 그의 포이토 동거 je kono situation bo kaito no yakamaya in any situation bo kaito no yakamaya tamane male o sungsar ni bai kaito sungno ronai homone obono sung kaham ke bujiwo kebui poito tonero bo kaham ke bujiwo ani bagai person kebui poito tongkang ke sung jisuno yakamaya hai poito tongo kaisangka mane poito chungno muthangnai ngate kaisa poito fake poito tongai mane false poito dollar poito tatal poito saka ba poito gnang hani phana buibai nukjaknai buibai sijaknai fia bising oke khokla kiri kaitor ba sinijagya kaitor borongno poito thangya jisu borongno poito thangya jeng John chapter 2 anugo kabang borok je pro jisu Kristo kama sangsa samang kalaika kanao piles kang bo wana sangsa samang kalai mani tuino cho arak ngi thangmani ege podre ponno goi borok pono poito kalaika haipono jisu paithak chapter 2 ni paithak utmaisa jisu boroknoi jisu boni sak no boroknoi yakhalia tar mane jisu borokno poito thangya tamale jisu borok munishoni bakasiwo hani bagai borok no poito klaya tar proshno ke nang je poito klaya nei sao jisu no poito de tha bosiko nini poito jisu bai sini jak de recognize by jisu Kristo de kwama inen tak ni dunia nang kwang sai mano kwama omo hai tongo ang kanawo Bangalore logo Hyderabad logo buri baksa borok nursing por nang ni payo ba MBA ba podre por course khaina ni payo hai pana boarding mane pore tama ulo recognizing ya college omo hai ke enga ulo rangumaya omo hai ke phirok thangmai mane nogo poria
rangbu manlia te continue kalai manlia teman ba nang continue kalai kon lak kri tam the fact college recognizing ya government be recognizing ya ke recognizing ya mana nang complete pa nang kai ten nang nini abo useless or degree useless omo haino nang nini poito nei nang one so tong tong nini thane nang poito ngai mana hai pa abo Christo be recognize ngzak de Christo recognize de kai both importantซึ่ง 누구 apostle ni jorawo koroksa Simon hanai tango Simon hanai tango bo Philip jisuni sakre koroksa Philip bo kamasungsa samung khlaimani nonugui Simon bo ang poito khlaikya ani baptisma namani sen nugu engke pia baptisma namani yagulogo bo Philip ni loge sarap sa tongka kintu abone pore kamai thangka engke boni naini kanke boni tongmung naini kanke bo poito ganang haino haipunam bible ni mote boni poito krei boni poito fe boni poito dalla coba kisi Peter poito dalla no bo romi manka badison thanglanyai Samuel chapter 8 verse 12 and 39 plus kan kornai pornai Samuel chapter 8 barawai tero nang skang pornai fia kaito ni ha by Jesus Christo ni kokno tui Philip kotma ka ham pirmano khanawi borok poito klaika hage beri by jela by baptisma engka Simon bo poito klaika bo baptisma engai Philip by mang tongka hake wanama singsa samang by how onugya samang kotor klaijak mano nugui wanama chakha Gero kabang ma boro beri jela pai Philip kopir mani yagolo baksa bakui poito baksa dala poito mai ke baptisma na pai kya ge arone bisingo Simon bo koroksa baptisma na pai kya ge baptisma poito klayone baptisma na ka namani yagolo bo Simon bai tongka heni se oro boni loge utongka ge tabo 20 by 21 teman kanadi 20 by 21 tamo ke Peter bono hai hnei saka kaitor rumani abo no rang by paiman mano hnei neng kha kamani aboni bagino neng by baksa nini rang gaijatheng chini o samung no nini chabak krei tamni hunke kaitoni buskango nini bukha sutrang engya oltomasya kaitoni buskango nini bukha sutrang ya bonga pholano paiman hone wanso ta mane bo kebui ke poito skri kopani pholano bai ke paiman nai pholano paiman hone bo wanso go pholano paiman hone bo wanso go okay boni poito bo kebui da it's fact dala boni poito abo kebui ya ke washo sen borok ni thani bo omo hai kana no borok kebui no poito gana hai mane believers hai kono kebui yong ke borok believers ya borok mota bo active fan ngai mano mota ni samongo active fan ngai mano girja sabrung thangai pana mano hai pana mungsas jora mungsas kosto pekto ba podre po sopai kya ke borok ta mangnai ya kari thangnai omai kamang manugo ang sakri grang mangkang ke beri active motha tong mani active sikla je beri motha active tong mani hai pana sakri grang ka sakri kaham nei even bo Christian ya even nominal Christian bang ya oh bai kai ja ki thangai tong mani nugo sinduro phuli tong mani no borok poito kebui den no borok kebui ke kai to ni hano kebui ke busi de mana I don't think so borok kebui ke busi jodi kebui ke poito tongka ke bo omai engai maya tamane boni poito kebui ya fe hai ni bagine bo omai tamon chela bo baksa mohai na beri kaham nugui ba chakri kaham mane kisa ya kai tamone nugu kai to ni ya kai tamone nugu baksa ba persecution engka ke kai to ni ya kai tamone nugu
하이퍼는 슨 이티하스 나이네 칸게 슨 누구 제 poito 그나 জীবনও ইয়াকাইয়া যে কোনো সিচুয়েশন সপয়তেं বড় ইয়াকাইয়া বড় কারাকে দं অমসি poito হাই মই kabang ma boro ang poito gonang ang Christian le sai dong saka diligent situation kaham prong ke boro diligent ngai dong situation kaham prong ke boro mane bini sai kaham ko khai ngai dong kebi poito gonang hai ngai dong hai bana situation sopoi prong ke boro ya pisau kharitam ya kharitam obo poito kebi ngai meya जों गथमा parables रोंथमा जिसु ख्रिस्ट सामने नर सिबायना जों बाइबेल नुगो दा माने माइसलै सारमाने रोंथमा नर सिबायना माइसलै सारमाने रोंथमा बट आरो तामनिसा आं परलिया जों परखे नुगनाय लुक चैप्टर 8 आरो परखे नुगनाय बक्सा माइसलै लामा वो कलाइका बक्सा माइसलै हलम वो कलाइका बक्सा माइसलै बुसुलुंगो कलाइका बक्सा माइसलै जागा काहामो कलाइका ओमाय के संदो इनके लामो कलाइनाय टक्सा फाये टग्रो फाये साइ पेरि बाइका हलमो कलाइनाय तमा हलमो कलाइका बुमुक नखरका गेट्रेबु थांसाखाना हाइफाना उलतमा तैयो सगी मैया यारं तैयो सगी मैया नि बागै अमानलिया तै मानलिया इनका तमंका उलो राप्राय थां अमाय के संनुको इनके ठीक न अमो हाय न कबां मा बरो ख्रिस्टान हाइकेना बरो इंगै दंगो तंथकजागै दंगो ख्रिस्टान जीवन हाइकेना बनि जीवन नुकजागै दंगो हाइफाना उ तै आसल यारं करै यारं सुइ मैया तैयो माने यारं सगिया यारं करै हानि बागै रामप्राय बाय ठीक अब हायनो अब सबन बुजि अब poito dalla dong बुजि प्लेस कांबर poito गनां हायनो हायबानो बरनो poito अब बै poito या हयतोबा कमा संसा सामनो नगै poito ओंखाना तंथक जागना हयतोबा ओ ख्रिस्टान नगले काहाम के तंना nge wansugoi tongtokjana angbo Christiano paika angbo borong dolongka haibano borong tani Jisu kebui ke muthangnai Jisu kebui ke bokaitor nge sukno ha kebui na tongo ang sukno ha tongwinai o poito borong grei borong sengsarno joto kisu nge abo kebui poito fa disen Luke chapter 8 kisang mai ne abono Bible bujoka Luke chapter 8 verse 13 angkor nai a kok no bo khana o khapang srang jagai bukha o bo jobo tamoke a kok bukha o hapsuk ya hake borok srapsani bagai poito khlayo potali jake usluwo omotui borok rok no holong thayo klainai majlei ni बर्तमान poito गना हाइकेन borok nukjago हाइबना kisasek potali jak mun phakianke borok ungklo osloi thango mane situation sokaikanke borok ungklo osloi thangnai borok goi poito ya pilaska borok poito gana haina ge omai kamang ma tongo girja tangkena nin poito goi abo haya nang girja wo bale active ngakena nang kaito ni nang goi kini poito abo goi ya nini poito no nang bible le mote poito abose neng potali nai nanai neng abose tes khai nanai kabang ma fake believers dong kabang ma fake Christians dong saka neng sini meya saka neng nugi meya haibano situation ne bisinte baro kaitono yaka wi thangnai kebi poito yake borok bosor gisa thangai mana bosor poito ganang nei bai sajagoi mana mana habana kebai salsa phunuk jaknai abo jora sopai kanke abo situation bujiwe ngeboro kaitono yakanai kyang taifun saka waisho borok
persecution ni bisintui kai tong ya ko baksa bakso berui chakri kaham manka doctor engineer manka ke non Christian by non believer so kajak thong tar mane borong poito ko biya no I don't know sijago ke situation bisintui borok ungklo osloi thang borok orosawo jengnugo ebong ki place kan ke borok tongthok nai naiso akok no khanawi akok no bo khanawi khabang srangjak e bkha wobo chobo khabang srangjak nai tongthogui phunuk nai angka binisai belai khai ku phana phunuk nai place kango hai phana poito dalla borok kebu ke jisuno poito khlaya borok kebu ke bo jisu borok ni bagai chukno hawo naisingni tongo ni poito khlaya borok kebu ke jisu ani bagai thiyei chukno hawo jaga snam han kha ni poito khlaya जों गोबां example अमहाय जों नुगो बाइबल गोबां example जों काम के जेरै परिनाय कांके जों साक्सन टेस्ट खाइनाय माना गतिके जों नुगो जॉन chapter 8 आरो जिसु ख्रिस्ट फारिसी लीडर ज्यूस लीडर बट फारिसी संबाय कक सामाने फारिसी सब तमाइसा जिसुनो जे प्रमाण बरो नंबा फला हामिया बाय कबल जाकसे पदरे पदसाव बोथारा नायतुगो नंगे जिसु बरो तमाइसा जिसु बरो न साव निरक बा शयताननिबो सासिबले निरकनि बुफाबा शयतान सिबले निरक शयताननिबो सासे निजौ जे जों नोगो फारिसिरक तमाबो फारिसिरक बरक उनखा बरक साक्सनो वासोबो अ जों जिसुनो सेबा काइदनो जों सेबा खालाय दङ जों काइदनिबो सा हायपनो जिसुनि कक खानाया बरक जिसु साबो जिसुनखा सुब्राय जिसुंका जे बरक नाइसिङै तंगमनि मासाया फायनाय नै आ मासाया ना बो हायफानाव बरक जिसुनो क्रसआव रयबो थार हानि बागै जिसु साव निरकबा शयताननि बसासेबला निरक काइतनि बसा हंके निरक अब्राहामनि बंश हंके निरक आना पयतो खालायखामो आनि ककनो खानाखामो आनि ककनो निरक खुजु हाखामो आबो निरक खुजु हाया हायफाना फारिसिरक मावासो ओ जों काइतनि सेवा खाइदों जों काइतनो पुजि दङ एक्चुअली फादाराव नायनि काके बर' खाइ माने केबो करिनो बर' दुइ सप्ताह दुइ बार उबास दं बर'नि तंकरै जत्तनो दसमांस रय दं निर थाग याकारै खरसासो निर बिसिंगो थाग याके प्रति वीकनो बा प्रति सप्ताहनो उबास तंमाने दं जों तंमाया तारमाने बर' बेलाय केनो जिल बर' बेलाय केनो काइतनि बागै खालायमानो हायबनो बर'नि पयतो फेक बर'नि पयतो दाल्ला हाय बागै जिसु बर'नो साव निरक बा शयताननि बसा सिबला निरक शयताननि बसा हाय नि बागै निरकनि तंमों शयताननि तंमों नैसो साका के बर' Kristen hai, nggak kebang Farisi hai tongo, saka Kristen, hai pun, bahai ke zepro amzok mengsok hai, aproses sijak nai, kebu ke baru ni poito, tongo de kerei, baru ni poito, fake dena kebu. Kau baru so, ang metangzaka, ang believers, ang asai ketal engka, hai pun, borok jotto borokno am potali nayi nangnai ani poito kebuide Bible bajeng porikha khlaina nayi nangnai Bible bajeng miliude milia abo jeng test khlaina nangnai je borokni poito kebuya aborok jesepan khlaiteng jesepana dosomangsa roteng jesepana active unteng in the church boni talika morke borong naisingui tongo parisang Matthew thangane Matthew chapter 7 verse 21 orobo chungnugo Jesu tomaisa Matthew chapter 7 verse 21 to 23 ang porna ano subrai hnai ro borok bebak no kai toni hawo habui mangla tamoke chukno hani afani muchung tui tongnai rok simise habui manana
asalo borok kabang mano ano hai hnei hunanu subrai nini mengai jeng kaitoni kok saka nini mengbai jeng mutai hamya kabang mano ruklaika nini mengbai warma sengsa samang kabang mano klaika ang apuroke borok no hai hnei sawana ang norno sisinia ane orani thangdi jengtaro tamaisa jisu hai nisa ano kabang ma borok subrai hne asalo sanai bokro asalo paithang ni salo jepro jisu payo busthuma ni salo sanai ano subrai hanai tumai sanai bon pare a borok subrai hanai borok borok jotno chukno hawi meya sabo subrai hawo jisu no Christian ro believers ni gosinai ro ang matangjaka ang Christian ni gosinai ro haifana oro jisu sawo asalo borok kabang ma no hai hnei hanana subrai nini mengai jeng kaitoni kok saka even kaitoni kok sanai tar mane pastor bo kebai ke bom ne poito krei kebai ke poito krei abo hai pastor bo tango temale borok no subrai ni mengai kok sanai nini mengbai jeng mutai hamya kabang ma no reklai kabang ma borok ang mutai hamya reklai ne kaitoni mengbai sanai abo simia nini mengbai wana masuk sesama kabang mano kalika tahu kabang ma healing po hai po ke balai yang ngoi kalai ngoi beda sekalai omai kalai kabang mantok po hai pana borong ni poito kebaya afron sijak nai kabang ma asalo painai sanai hai pana taste verse taste was important or maisa ang afro ke borok no hai hnei sawana ang norno sisi sinia ani orni thangdi jengtaro ang norno sisi sinia ani orni kutulangdi tar mane jisu bor no recognize khlaya nung je wansogo ang poito khlayo hai pono pila sama hai jisu a poito no recognize khlayo de khlaya nini poito jisu boy recognize khlaya ko de khlaya ya most important Akabama boro ang poito kalai ni sabo habana boro ni poito jisu bai recognize kalai jaga tamane mole boro ni poito bible ni motengya kabama boro bok ni dalal poito kabama boro dalal believers tomo tamane boro tumani bagai believers dalal bok bo wanso ko ang bonero haikena Kristen ngo anle tomane fer manai nikono wanso koi manao je boro bai ke boro dalla believers je boro dalla phurung nai ni yasak nai bono dalla surungo hai reba je bo chapok sondi doctor juda ke operation khai được cái borok thui mà nào jadi doctor rungia wino operation khai kan ketemang nai bot thui nai borok thui nai nang jadi false doctor ni treatment yasa khamane nang danger omo haino sengsaro kabang ma false teacher tam sengsaro kabang ma shaitan false teacher hoja soitani borok soitani purungnai borok bible tuina khainai jisuni bomong tuina khlainai haipana borok dalla bible ni mote purungya bible tuina purungnai haipana bible ni mote purungya bible ni kok sanai haipana bible ni mote saya jisuni mangaina kok sanai haipana kabui jisu bonero krai amhai ni bagai borok ni poitogo dalla rengo teman le borok dalla ni oro yasak mani bagai hani bagai nini poito jadi ning poito ani poito tongo ang kebu na believers ani wansu kangke nini poito no ning check khai nang nai dala de kebu bible bai chung check khai nai ngat te ka satago chung te folano test or sawo the folano check khai nang nai chung fola komong pro sawo ang fola kathar mangkha fola kathar ani tongo ne bansogo haipono o fola kebuide kebuya abono mo chung test khai nai pari chung pila kang nai 1 John pila John chapter 4 verse 1 pila John ungka paithan dige
chapter 4 verse 1 ang purnai khajani takuk rok bebak pholano no poito ta khlai di tamo ke phola rok abo kai toni aroni da potali wi naidi tamni hanba diali fatra kabang ma sungsar ganangai ongkhorka pholano poito ta khlai di bebak pholano poito ta khlai di tamo ke phola rok abo kai toni aroni de potali wi naidi abo kai toni aroni de na kubuni aroni de amono potali naidi nesau kai toni aroni panangai mano oino jagani pano ingin mana, permane oino jagani tomo pola, baru clear. Ge oino jagani panangai mana, awat sun potali nai nai nai. Ge Bible lo sawo 2 Corinthians chapter 11 verse 4 tumai sa, ora sawo te Jisu kaisa tongo pola bo ala oino pola tongo, okay? Okay, thang lagi naro nang kogro itu mau kang ke mau kai malia. 2 Corinthians chapter 11 verse 4. Ang purnai jeng norok ni thane pirma a Jisu kare Jisu no kare khoroksa satvano te kaisa Jisu no pirka ke pir pai ke norok abno kaham ke no hama logi tongo pia norok chini yaktei manmane a phola bai a kotma kaham no kare te kaisa phola bai te kaisa kotma kaham no yajago ora Paul tamaisa Corinthian church no Jisu alada Jisu tongo jeng pirmani kare te kaisa borok pir pai ke bani hama logi ni khanai tongo tar mane borok Corinthian church ro mane kubun ni borok kubun Jisu no pir pai ke borok khanai tongo borok distinguish khlai meya bomo bu kebui bomo bu dalla borok amo khai meya ya hani bagi sawo na bono hama logi khanai tongo ngi kubun ni phola bu phayo ni sawo kubun ni phola bai a kotma kaham no kare te kaisa phola bai te kaisa kotma kaham no ya chago niro bui te kaisa phola phai kok phola bon te kaisa phola no ya chago te kaisa kotma kaham no ya chago tamane senglugo kotma kaham dalar kotma kaham botongo dalar phola botongo dalar Jisu botongo ga omono chen tabok no gui tongo hai bagi chen test khlai hanai ang yasak mani Jisu ak bui Jisu de ang yasak mani phola abo ak bui phola kebui de ang yasak mani kotma a kotma kebui de abon sung serai ke nai abon bagi test khlai nai Bible by test khlai nai kabang mo borok hai nei siaw ang phola kathar mana nei nge phola kathar mana ke baksa suri wi hapo suri jagai baksa hambai baksa ham yang itang soitan bu han roi man soitan e thane bu pan tong nero jepro Israel rock Egypt ni hani nokhari payo apro 10 plague 10 rug ba podre pod kaitor rohor apro sung piles kan tomano Moses no saw kaitor thani Moses tumaisa ang baikya nang bayra hojago himbaro ano sinai nini lathano nang bayra di botju ngi thangnai nge nang latharo pidi kitong tirong di ola thangi thangpinai nge sung faro ni kabang borok faro bo hai khai mano borok chibuk laika hai pano Moses ni chibuk bono mono ngi pekya abo sung nugo nge podre pon miracles khai mani sung nugo faro ni borok rogo haina mane faro toy mani borok ro tar mane soitan ni bu pan nugo soitan ni bu pan tongo soitan bu khlai mano tabo paitak ni jorabo soitan akar sogui tongo nge podre pon bo phunuk nai borok ni bising tei hakena borok ni bukha borok ni maino divert khaitlang haipun kaitone kaitone kok no Bible no ke borok kholo isaya dan temanu borok ro hanya hangkang ke arono ruk thalai kwang ma kaitone kok khana hinele busuk gijaw than busuk khana 15 minit ke motri thangai tongbai omahai ke je borok pilaskan phola kathar tani bagai o sangsara ro hoja bokro phai sangsara phai Pentecost ni salo sungno subawani bagai borok munisyono subawani bagai so phola kathar ni samang engka borok munisyono borok cubane baike cuba Jisu demang khlaika Jisu Calvary cross o thimani kokno bisa charona ni bagai
pola kata borok manusia ni tani saman kelayo. Borok manusia no cubaw. Engkau bono Yesus Kristus no poito kelai mani ya golong ketema. Bo Yesus Kristus ni loge retar nani bagai a pola saman kelayo. Omasi pola kata ni saman. Geze borok manusia ni tani kebai ke pola kata tongo a borok bo Yesus no kucugo di sana. Hai pun asung teman lo pola kata ni mana orang ni tani. Ni lo wansung ini di teman lo borok ni tani. sak no kucugo di sao. Yesus no tolawo kiklayo sak no kucugo di sao. Baik ke ang negosi nai. Ang kayo bro ang negosi tang sinai. Ingat Bible. Wo Bible ni Yesus ni tu ni kok kisah pun borok saya. Yesus ni kok sanai, hai pun Yesus ni tu ibai, cini sumsok berbang nakal jaga, oh kok no saya. Mol brum ni nakal jaga ni kok no saya. Omahai borok ka dalar fola no yasak nai ro. Borok ka dalar fola bai tong nai ro. Borok tani dalar fola kebuya. Kebuy fola je borok ni tani tango abo kai to no kucugo di sana. Bol temai sa. Ang liya abo Yesus se. Je ba kayo na bo Yesus se ane bisingo kayo ni sao. Daniel Jeffro Raja Nebuchadnezzar by ringjago oh nung imang ni kok no nung onubat kaiman humla hani siringjak pro bot maisa ang yawo ang baike aw borok ang mungsasugya ani tani obai phantong nai abo kai tani thani si hani Daniel sao Daniel kai to no kucugo tiso. Je borok ni thani kebu kai tani fola tongo bo chikong tango bo tolang tango kai tani bo tiso. Hai pana kabang ma fola ka tan manai rew ni samane nai anggo sinai ang kai mana omai nang luk nai kepala go yak roi berap sakhi klai nai si ani khomata ani power. Of course Yesus ni mumbai na sanai. Hai pana Yesus bonung thani kemara cikongrek engai thango. Ke omo jung saimano kai toni fola ya bonung thani. Fola angka fola tamani bagai osung sarok pai rohorja. Kai tono kusugo tisawan bagai. Borok no kai toni thani Yesus ni thani tlangmani bagai. Kai toni thani tlangmani bagai. Borok no Yesus thuimani Yesus ni thuino bisa sanani. Yesus ni thui bai ai sumso susajaka o kokno bisa sana ne se fola ka thani sama te fola te ka sang ke je poito khlai nei rokno kubui ke poito khlai nei rokno Yesus ni loge himna ni nege boni ya golo tama Yesus no kucugo tisawan obossi fola ka thani sama kubui poito genang poito kubui ke bo Yesus no kucugo tisanai ke okay borok le bisa sau healing roknai thangbayo haibano pholani kok bakai to je samani kok Yesus je samani kok noke borok nori payo baike mo ko poito umane nung wan sona je which one is important more important bomo important ko sak hamya hammani de important ko na phola hamya ni hammani important ko sungsani mane khungi de important ko jogna hani mane khungi de important ko je borok sungsani mane khuni no important ro nai boni thane poito ko bi umaya je borok physical tamanai busak ni hammani abono important ro nai abo check khai thai ben poito no check khai thai ge pai thago ke jeng teman kebu ini thani poito tongkhang ke jeng tei kaisa check khlai tai abo test khlai tai abongka bo mane bo jinis bo mohai ke tongke ba bo mono kai to khushi ba ke kai to no khushi khlai manai ang kai to no khushi khlai de tong abono jeng test khlai nai very efficient khlai nai efficient Epis chapter 5 verse 10 ang pura nai
tamo khlai ke subrai hamjak no abono sawi manna naidi tamo ke subrai tamo khlai ke subrai hamjak na abono sawi manna naidi nesa hingke जों खृष्टान कबुई केने थाने पोइतो उनखाके पोइतो सिमेसे काइतनो खुशी खालायमानो इनके पोइतो बाइनो नों तंखाके अब काइतनो खुशी खालायमानो रोमान चैप्टर 1 साव just shall live by faith कामरो के पोइतो बाय से थांगि तंनाय ने साव काम माने सो काइतो बाय काम खालायजानो बरो पोइतो बाइनो तंगो ने साव जों पोइतो बाइनो थांजागो पोइतो बाइनो जिनि जीवनावबो जों थांगि दंगो 그 poito 바이나 전 카이토노 나싱동 오 poito 카이토노 쿠시 클라이마나 그슨 어머하이 poito 바이 쓴 동나이 전 지니타니 poito 그보이 응만이 예글로 카이토 모모하이 지니스노 야차 아버노 전 사위 만나는 나이 전 나이토 만나는 나이 체크 카이디 테스트 카이디 sorry naituk di tes kaide temabu kaitono khushi khlai bomo hygienist kaitono khushi khlai abono chung khlai the for this Hebrew thangai Hebrew chapter 11 verse 6 ang pore nai poito khlai yawi khoroksa pono kaitoni kha hamroi maya tamni hanba kaitoni thane phainai borok bo kaito tongo hunai fia kaito no naituk nai borok bo bobai sokat rejak nai hunai poito ma se ma khlai thai klaio sing poito kre poito khlai yawi khorok sapana kaito no kha hamrui meya poito simise kaito no kha hamrui mana okay sing poito baino asai kata lango poito baino sini jibono kaito no khushi klaio tabuk sini poito toma kaito sungno naising tomo o sungsane mangsa kreipana sung kaito sungno ronai abo sini poito sungoro boibai naisle jago boibai khakjago boibai butharjago boibai podre porke persecution klai jago haipano aro kaito sungno naising tomo sini subrai sungno naising tomo sungno ronani bagai 어승산이 바이블에서 어승산이 코스토 텍토바이 제 수브라이스 너로나 행문에 아부 뚜로나프는 가이메야 하니서 어부노 좀 보이도 바이 나이십니다. 그러니까 보이도 그부 이렇게 동네로 버럭 바이케나 랑니 바기 walai mano 버럭 바이케 기샤 마는 바기 꼭 방레만 바이케 어승산이 사망나 떨어지만 까이도니 사망사이 바이케 라스니티 승산이 라스니티나 떨어지만 tamane borong thane kawi poito kori kawi poito tongka ke of course sung hamjago haipano nang kai toni samangno seka torjak nai nang kai toni samangni bagi nang wansok nai kai tono khushi khlaiya nai je borong ni thane kawi poito tongo bokai tono khushi khlaiya nai poito kori borok kai tono khushi khlaiya plus sung poito tongna nai kai tor 증노 비오카 대보 가이도 진이 로게 동고 아니 로게 동고 가이도 아노로나이 아버노 증 보이도 죽노하 동고 아버지니 보이도 가이도 모시 어르증 24/26 ang pernah 24/26 musi sikla sogoi bo faroni busa jukni busla hanai gosina soya engmani abo engka poito klaima baise srapsani bagai sumsogo tongthok laiwi tongmani slai kaitoni borok rokbai baksa satok jakmano se bo hamjago Egypt ni bebang rang rini slai masiani bagai hamya hanjak mani abose hamkugo hnei bo sawi man sukha tamni hanke bo ulni man thaino se naharo ortomaisa musi bo poito klaima baina kaitono khushi klaika ge bo poito klaima baino tinta jinis bo yakaka tam yaka bo faroni busani sajlasi of course bo Israel busa haipano faroni busaje bo bono pusika da mane bo faroni 라싱하손의 옹시다 뭐 라스모홀로 동의 많아 하이번 때문에 야가 뭐
Abano gosilia nisho. Bertumasya besa jukni besalah nei gosina soya mani abo engka poito klai ma baise. Bo Arab tongi makaman kai bana tama bo boni kai tone chongjak borok ro Israel dopa by tongmani bagai boya kari thangka. Jeng bu omai no kubu poito klai ne ro boro sungsani mantai suktai bebagan no ya kari kai tone borok by tongiyo. Sungsani ya kar kai tone borok by tongiyo. Omai sungsani tong thok sa thok no ya kari. Getai temaro posiso sat maisya srap sani bagai sum sogo tong thok layui tong mani slai kai toni borok rok bai baksa satok jak manose bo hamja kugo sungsani tong mun tong thok layui srap sa tong mani no ya kare kai toni borok bai tong ui satok jak mani no se bo hamja kugo ni so ka sung bo omo hai na kubu poito tong nai ro borok toma kai toni mangi satok jak mani no se bo to jak kugo hamja kugo tomane mala sung no hoi tong Kubi poin no hoi tong Yesus tomorrow night kai tok tum sema tomorrow night juk no how tomorrow sum mono clear verse 26 tumasya oro sawu Egypt ni beba rang rini slai masia ni bagai hamya hanjak mani abose hamku go hnei bo sawi mansuka tamni henke bo ulni man thaino se nahoro kubi Christian kubi poito gnang borok ro borok ulni man thaino se nahoro o sungsano nang tumanarek man Osungsani sengmang sengmana ni kere, osungsani manmaro engka sabsani bagai, osungsani manmaro engka daktino pai thangai. Bible sawu jottono dongsok khainai. O ha dongsok khlai ra lagnai. Gimnen o ha no toja kugui tongka, o ha ni mane khuni no toja tongka mane nin poito dalla, bai nin abno poito khlai man ba. Nin abno mana ke obno yakana nangai. Obno sacrifice kaya nai abro mana ni ke. Okay, je borong ni poito tong yakariman. Je borong ni poito keri boba ki yakariman nai. Taman le borong bagi obro si joto kisu, oh ha si joto kisu. Okay, jeng kebu poito kaliman iya gulo bo kawang ma soitan femlok mani sokone am jog mani sokone hai pana sini thani fan tongo obno yakarani. Taman le obno jeng nuhoro sakano jeng yo nuhoro. Mosini thani kebu poito tong. Hani bagina bo osungsani tong tok sato rasinghason table bo Egypt ni rangsak rup phaino bo yakai mankha hasing khongo thangka yakari tumole bone poito ke bo chukno hani man thaino sibo nahor sibo ngete kaisa kaito no chung bai ke khushi klaiman sung jepro tansake kaito ni hani bagai samang tanglayo aproke kaito tongtok jago sung kaisa bai kaisa mothawo borok podre po juda bukha juda tongmang juda sung nini hamjakma ani chajakma nini chajakya ang chajakma podre po ngai mano haipano sung bahai ke kathalai tongai man of course nini chajakma bai an chajakma ekng ya pan ngai mano haipano sung kathalai tongna nang tan bagai kaito ni han bagai phola phiok nani bagai kaito ni kotma kaham no pi nani bagai tang nirok nung ang che walalai mothaw walalai tongka ke nini kok no bui bahai ke khana nai ke omo hai ke tongka ke kaito tong thok jau tuman mole sung kaito ni hani bagai wan so guino ang jole pano ang ani chajak mang nini sai juda pano ang abono kholo hui tongo tuman mole awa ke ang chajak mang no ang saka nang chajak mang nang saka ke ru kok bang laika okay apo ulo kai jawo ba kok bang lai mani pai pai ke buino sung kok pir maya okay kethalai tong mano kaito chajao hani bagai kethalai tong dei nei sao jung nugo Psalm number 133 verse 1 Behold how good and how pleasant it is for brethren to dwell together in unity. Takugro bukuro boro kethalai tongkangke abo busuk se nai tho busuk se kaham nei so. Okay kaito jungno kethalai tongone bagai muchung jago. Gesung kethalai tongkangke no kaito khushi. So
जों o sengsar o जों sak no potali nanamnai angki kaitoni khushi khlaide dong kaitoni tongthok roide dong kabang borok tongo जेखुनु फेस नाय दङ मथाव वालायनानै कक बांनानै अमया जों कक बांखे बायखे फैना फोरोंनाय कायजों कक सामानाय नगे थेसलोनिया सावो फरि थेसलोन थांनाय फर्स्ट थेसलोनिया chapter 5 verse 21 आं फरायनाय 21 बेबाक न चानाय wi naidi kaham no ke narukti bebak no sanai di bai kok pir pai ke khana di patani pai ke New Zealand ni pai di Australia na pai di America pai khana di kok rei hai pana nang abano sanai thai bo sakena ke buin kha boya bai ang pola kathar manka pola khoroksa pola kathar mai tongo omo thaw pola kathar tongo thang surija di abo kena bisasana nang nai ok ya Bible bai nang potali nai di sana yui naidi abo kubui de kubui ya Bible mo tengke bo kubui sengsaro kabang mantabo o sengsaro ka dollar bai se kaplan ada dollar bai kaplan 100 জন বড় খরচ কবইসা 99 জন dollar বড় ge o sengsaro ka completely filled by lie dollar by fake by hani bagai sing test kalayan nai okay sanai wi nai di ham ya no ke kibidi ka ham no ke narati sing bai ke tabo o dollar bai ke plung sing saro sing bai ke test kaya bible sing bai sing test kaya te mang sa bai sing sanai wi nai mi ya nang song sanai ni ka ke buslai bai test yu 어머 하이너 전 어머 바시미스 상이네 만 바이블 바시미스 데코노야 तुम लेसन सांगा डाला बाय कपला बाक्सा बरो खाइने साओ ओ बाइबल सु ओ बोय सुनाय आइकम बोय सुजा के बो डाला सामाया बोने बोय सामाने मते नगो बोने तोतमा बो टेस्ट खाइका बाक्सा बरो साओ bo hai borok jibono ang nukya ko bole dalat naya a borok bai tulunga kai ni sa tes kai baksa borok ba hai nei chao a borok ano sao nung kaham ke ani poito ko buino ni poito ko buino ni a borok sao ke ani poito ko buino ni waso omoya bai temasa sengsarangka soidan ke dalam ke plakero iroka hani bagai Bible simese sengno kubuino punuman ke seng baik tes kene jodi nini poito Bible ni mote engka oke abu kubu nini poito Bible ni mote engya abu dalla jodi seng Kristen itihas lain engka ke pula jorawo Kristen bro bus Bible cerita lain. Namun cenderung apostol Peter song, John song, baru Bible pengiman dong ke baru kayaknya sapun kenal lagi dong lagi. Hai pun tahu teman, tahu completely ulta. Tahu mau tahu dong nih, Bible ni kok sering manisai, teman formality sih bang kok sih. Ingkang ang Bible ni kok si Porelia, Bible ni kok masih sering nalia, Bible ni kok masih salah lia. Ingkang ang baik ke sini, abu dalam deh abu kubi. Nang macam nasi. Nang je ni cerai no, sekolah rohor, tuan bagai pore nani. Hai pun o sekolah pore mana si cerai. Ingkang ang sekolah ni cerai no, rohor mana dia. Usai ni cerai, pora suna develop mana dia. India, hai pula tahu kamu hai kabang mana mau tahan ni tahu kabang mana church ni tahu hai pula teman formal place ni resa mana tahu za punai mesam mana tahu za punai al kapodre post mana tahu za punai kai tu ni kok thai ke 15 minit
hardly 15 minit kena baik 15 minit pastor kok saya mutu tanggi dong lagi oh my pastor kok keduk salah agni jora lagi phung ni chimi sari jora ro phung layu ni sao kita bo teman pas bom pastor ketemu bo teman kaisa pot poreka ke saka bas baika kaisa pot pore oi yang ni biang ang Amerika tangka ang Delhi tangka ang hai tangka bonit ahini sawi sense Bible ni kok si masana nini pokya Bible ni kok si Bible at temas apa si study kebui no si masana kebui tema Bible ni kok no si masana ke Bible ba si sentes makalnya bui ni kok ba ya pastor ni kok ba ya dikon ni kok ba ya phone ni suibjak ma ba ya neng Bible ba si tes makalnya pada suntikan lainnya pada Acts chapter 28 sama 28 Acts sama 28 23 chapter 28 verse 23 ampunnya apro borok Paul by sal chong laike ang salo Paul tongmani aro borok kerang ma phai laike phung ni simi horjora bo borok no sukrubui sawi kaitoni hani kokno khanalka bo musini kerongni kokbai diariro sui langnai kokrokno tisawi jisuni kokno borokno bukha habruna naikya ordomaisa sukrubui sawi jisuni kokno borokni bukha habruna naikya busu phungnisimi sarucha tahu pastor manu nangsa bukan kali basawe pulpito tangai kok saya 15 menit 10 menit duty pai tangka kibo baptis manam so ke baptis kan pulung ke dilai kan pai ka duty pai ka jisun kok no skrui buzogui ze busia sanjora te mapusi na masana skrui masana ro ai ni kurang ni so semasana 전 바이블 것이 데스크라네 바이블 노 카르 ke bonini poito no dalla gebui punui rene ekmatro Bible simise nini poito gebui de dalla de abano punui reman hani bagi sen Bible by sen es kalian nang ke oro sawo nini poito no potali naidi nini poito no potali naidi gebui de gebui ya abang sun potali malanya okay akuro bukuro angnerono sanamu sungo mo je nai dongnerono je khanai dongnerono tahu muzora sakni poitono potali yaine tamane male jisu tini mu paimana khana mu paimana sun bokro pa semia sangsar sunno phunugui tongka jisu painani kasuk mani no corona virus ni ta kona laja bokro thakna ke semia bible sawo Matthew chapter 24 omo haijora sok painai amang hamung simia piara sokene sopai tangka ke jisu je kun samai paimana joli ni poito dalar ke jisu paiplo nentlang jagi maya bose perisuri ne jogna hani mai nang kai to no khaksang bai hambai maro apa ni hamjak ma ni khayok ma ni bisinte sentini ni kok thaino pon sok lai ma ka no hambai kai to ni thani hambai ro ni je kbui ke poito ngiyakho poito ngi tong phano a poito dalar ke kai to porno jorarodi kebui poito ngi mana bagi kai to ni thani hai hambai ro suno ni khuriyo ka tongori ni hamjak mani bai suno kobali ni ro ni thani ya pri surai suno surai